seed. As a seed of the Lord. Because God has come to life. Lo suppone a fare tutto. Se me la voglio sapere che io sono Hallelujah. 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 Bazalwane. uNkulunkulu uyasithanda. Hallelujah. Ngesinti iqalile vuselelo from Monday. Ngibona deliverance yaNkulunkulu uyasideliver. Hallelujah. Kona zuthi ngathi Nkosi angifuni ukumukela ekhaya, umukele kuve ekhaya. After the conference